Pessoal, es vídeo li N sa faze rápido, mas é é nha opinion, pamodi nha opinion é nha propriedade, bu opinion é di bo, ok? N ta kridita ma txeu di kes promotores di eventos li, ô todu sta dodu, ô es gosta di trosa, ô es gosta xuxa ku algen, ka simé? N ka sa fala na artista, N ka sa fala na múziku, N ka sa fala, N sa fala na umanu ki nos é. Sabendu ma tal pesoa ô pesoa, N ka sa limia nomi, mininus modi, se pa trosa nu ta bai, nu dexa na fevreru, nu faze karnaval undi ki tudu algen, ok, ta pode bisti mo ki kre, faze kuzê ki kre, kanta mo ki kre. Ma dinheru di algen na Merka é ka xuxadera, gentis. Memu ki ka so na Merka, na tudu kau, ok. N ka sa fla nomi pamodi kabuverdianu dja dura na xuxadera ku trosa. Nu ka kre rispeta ningen, nu ka kre valora ningen, nu ka kre djuda ningen, nu ka kre fase nada. Nu kre so odja algen pa nu xuxa kuas. Kela ka pode, minis. Kau Verdi ten kultura mutu bunitu, mutu riku pa nu sta da ben xuxaderu kes fas tentura la. O kes produtor la ka tene menti dretu, o es ka sabe di muzika, es ka konxe muzika, es ka konxe palku propi. Bu sta ntende? É ka tudu palku ki é palku. Ma prontu, mo ta fladu ten lugar pa tudu algen. Ma mininu, nhos dexa trosa. É tristi óki bu ta bai gosi li, N kre ba leba un algen pa ba odja un show, óki N bai N ta odja sertus artista riba palku. Pamodi ser artista, tudu kabuverdianu é artista. Agora, ser múziku é otra stória. Nhos sa ta ntende? N ta kridita ma ten lugar pa tudu algen. Deus faze mundu, el poi kada kenha na se lugar. Má sô ki kauverdianu nha kumesa ta inventa. Minis, Kauverdi ten kualidadi. Dja nu da prova na mundu interu ma nu ten múzikus di kualidadi. Pa artista N ka sa fla pamodi Kauverdi tudu algen é artista. Ok? Má minis, nhos dexa trósa. Ami propi nha dinheru N ka ta tra pa N ba paga pa N oi tros, N ta bai pa N ba odja un kuzas. Aliás, ten show ki si N odja-l un bes, dos bes, na terseru N ka ta bai pa más ami é fan di kel artista. Bu sabe pamodi? E ka sa traze-m nun novidadi. Agora, si N sai ma e sa leba-m un novidadi, pamodi txeu algen e ke so obi bum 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 bum. Nau! A minha manera di odja show ten ki ser ku luz, ku palku, koreografia, múzika, ben ensaiadu, banda ben ensaiadu. Kauvalianu ya bira nen ensaia ka ta ensaia, es ta pensa ma es ta toka mo CD. É midjor nu faze playback, ma ora pasa faze. Pamodi pelu menu playback alguns ta da baraka na letra, mas kel otu nu ta txapa Públiku ta leba. Ma minis modi? N ka kontra ningen ki kre ganha se pon, ha? Mas ka nu leba nomi di artista pa frenti nen múziku pa frenti, pamodi es ka é. Es é un munti ki sa ta da pa dodu di subi palku ô na sinéma. Hollywood é na Mérka, nhos manda-s Hollywood si es é bon na xuxadera ku filmi ku tudu kes kuza la. Nhos manda-s Mérka, man! Deus faze mundu ku lugar pa tudu algen, pa tudu kuza. Má, bu ka ta odja pedreru gósi. Pamó nhos ka ta odja pedreru déntu di ospital ta opera algen? Ok, gósi go tudu algen, tudu dodu, tudu difisienti, tudu maluku, tudu disgrasadu, Ka meste nen fla nomi pa Sasu, nu valora kultura di Kau Verdi Óki nu ta leba artista ô nu ta leba múziku Ki nu limia nomi di Kau Verdi Ta sta branku, ta sta pretu, ta sta stranjerus di tudu ladu É xuxa ku nos ki es ta xuxa Pamodi Kau Verdi dja da prova ma nu tene munti algen Bu sta ntende? Agora gosi meste N ta txinha karu Nhos obi li. Nhos meste para ku es xuxadera li. Ok? Nhos meste para. Anhos e un monti ki meste para, ki meste poi xinta, poi mon na, na menti. Ok? Só si nhos dexa di kel xuxadera la. Nhos djobe munti otus artista ki ten pa traze pa ben faze pa ben faze Merka Sabi ou pa leba Portugal. Mi ta akredita ma imigrantis sa ta bira tudu dodu, man. Nhos leba Salamita Kau Verdi tanbe. N sabe ma es ta konvida-l já já. Mininus, N kre dexa nhos ben klaru, pamodi ami N gosta di kualidadi, N ka gosta di kuantidadi. Sinon staba tudu Merka, tudu mundu ta faze rabulisu, pamodi. É ka igual man, nhos ta odja grandes bands na stranjeru ta ba lonji pamodi es ta ten mas di 6 mes ta ensaia. Artista di Cabo Verde gosta di 2 dias ensaia subi palku da bon show. Kel é kenha? So algen ki ka konxe. Ten txeu artista di Cabo Verde ki meste sabe. Man, minis ka meste ba lonji. Primeru xama mas un kau. Nhos odja futebol, jugador Messi ta trena tudu santu dia. Agora artista di Cabo Verde es fika ku kel bazofa di agora tudu ama nen bon insaia un dia ki nen musika dretu es ka ta toka ka igual Adel es fazi un show li na Merka man kel é trosa xuxadera so gana subi palku ami nka ta bai ixa ben fazi un kuza li ami propi ka nhos konvidan pamo nka ta bai mi kuzas di brinkadera nka sta pa el pa xuxadera nka kre propi minis. Nos kara para kuazi ma N ka sa toka, N ka kre toka propi. Po, mi N ka ta insaia dos dia pa N ba toka. É ka pamodi N ka bali. Ok, ami N ka bali. Ma nhos obi li, é midjor manera di mostra bu públiku, bus fans, família, un trabadju bunitu, minis. Ami N ka kontra ningen ki sa djuba se pon, ok? Pamodi nhos obi li, N sta dentu del manenti. Ma ka nu xuxa ku kultura di Kau Verdi, ku múzika di Kau Verdi. Pamodi múzika di Kau Verdi dja da prova ma nos é nhaku, sa ntende? Dja odjadu na tudu parti du mundu, é ka so sizadi, é munti dja leba. Ma ó ki nhos ben kumesa faze kes brinkadera la, man, kel-la é, é disprezu, mininu. Ami N ta txal ma é disprezu pamodi ó ki un algen ta faze un kuza di kel-la, ó ki pesoas, públiku, fans, N ta txal ma é un disprezu pamodi realmenti es sa ta mostra ma el ten difikuldadi na kualidadi, na apresia kualidadi. Ok? Primo, e modi? Tudu fixi minis? Ma nhos dexa di kel storia la man. Bu ta bai festival na Cabo Verde, so tera bufa bufa ta subi pa riba, so rabulisu ku monti storia man. Nu meste xinta nu foka na leba publiku cabo-verdianu un produtu diferenti, é ka so múzika, ten koreografia, ten ten luz man, jogos di luz, led, tudu kel é show man, ok, band ben ensaiadu, introduson bunitu, solo inprovizadu, dinamika na band, dipos papia, brinka ku povu, kel la nunhun ka sa ta odja, N sai so rabulisu ta kumesa. Mora ki es ta faze drum machine na kes tempu kantu N kumesa toka ku nha grupu Gumbe Show. Man, múzika ka ta para. Minis modi, man. N ka sta dispreza ningen. Ma so ki mi tanbe N ka ta ben konta nho mintira ma N gosta. O ma nha opinion ma N sta fla no, ma la é nha es. No, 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 no. Mi, ami propi, nha dinheru N ka ta tra pa N ba oia porkaria, minis. Pa nada ki ten. I anhos e un munti ki pega manda storia, apresentador, produtor di palku, munti kela. Mininu, nhos kaba ku storia la, nhos ten kualidadi, ma mesti inovason, mesti kriatividadi. Ok? Pamo kriatividadi ke xavi di tudu kuza. E ka so pamodi subi riba palku, N bai fla rabulisu, fla Rubino Barros e bon. Mintira, ka bali nada. Si N ka prupara, N ka insaia, N ka organiza, N ka skrebi novu muzika o N kuza otu, Ka meste nen bai, minis. Ka meste nen bai. Agora, dja N rapara ma kovadianu tene gana subi riba palku gosi tudu algen é artista. Artista é un kuza, múziku é otu. Ok? DJ é artista, ma é ka múziku, ok? Nhos meste poi kel kuza li na kabesa. Gosi DJ sa ta ben di DJ la ta da padudu subi riba palku, ta bai brrr, ki ta xinti dja bira kantor, dja bira famozu. So disparati, man. Bu ta poi xintadu ku bo pa toka viola ku bo, pa kanta ku viola, ta dizafina, ta dau medu ki nen papia bu ka ta pode papia ku el, pamodi ka sabi kanta propi, man. É tristi, man. Nhos valora kultura di Kau Verdi, man. Ka nhos ben fla, no, keli, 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 kela. Nau, ka ten keli, ka ten kela. Pamodi nu sa ta apoia xuxadera. Obi li, xa-m fla nhos un kuza li. Si purmeru bes, sugundu bes es faze. Ka pamodi ningen ka pode bai ou pamodi ka pode apoia-l. Minis, se é apoia ki nhos kre apoia, nu faze un fundraise, nu djunta dinheru nu apoia-l. N ka staba perde nha noti ku nha kuzinha la pa N toma dos servejinha ku senas pa N valora un pesoa ki nu sabe ma é xuxadera ki tudu algen sa trosa ku el. I mas un kuza, man, N ka sa N ka sa limia nomi ningen, ma N sa fla produtores di Kabu Verdi, organizadores di iventus di Kau Verdi, variadores di kultura di Kau Verdi. Man, nhos meste dexa xuxadera. Dja nhos, dja sta nhos bon, man. Bu ta ba Soncente bu ta odja bu ta odja show man, bu ta odja show, bu ta odja live music, minis ta toka, kualidadi, mão na koladera, funaná, zouk, afro, tudu kualidadi, minis ta pripara ta bai. Agora bu ta bai na kel nos praia mariadu la man, sósius ta ben faze un kuza li, kes iventus la na na ilha di Santiagu, ka pamodi sta mariadu, sta nhos sta na trosa. Ok nhos sta na trosa pamodi nu djobe pa kualidadi ka kuantidadi ami nta prifiri leba 5 artista ou 8 artista faze un bon show di 45 minutu ki ben odja munti brek brek ta toka 20 minutu ku 30 minutu so pa intxi kartaz kartaz xeiu kabali man man nhos para ku kel sena la man. Nu valora nos artista, nu valora nos kultura. Ami xamadu pa fla nhos un kuza la, mi N ka artista, mi é múziku, kel-li ki nhos meste ntende. Pô, mi N ta toka tudu dia déntu kaza, N ta ranha na nha viola, N ta da-l ku dédu ti un bê bai. Kel-la ta fladu múziku pamodi si N ka studa, dédu ka ta midjora nen nada. Sima méstre ta trena. Agora, artista, ten artista plástiku. Ten un monti tipu di artista, ok? Ten artista mô na kopu, artista mô na paredi, artista riba palku, artista baxu palku, artista dentu beku. Pora men! Sa si nhos pensa ma ovidu di kovadianu é trosa kuzê mena. N ta valora tudu a, ma sen xuxadera. Si N sabe ma é xuxadera, N ka ta apoia pamodi kovadianu dja pega na kel stória di xuxadera minis. Inkrivel man. Inkrivel. Modi? Nu oferese públiku kovadianu otu tipu di trabadju, man. Bu ta bai na Brazil, bu ta bai na Brazil, man. Pa más minis é di favela, ma es ta bai ben priparadu, man. Ben ensaiadu. Toki, ka sô múzika, lus, badju, palku. Tékniku di son konetadu ku múziku. Kes kuza la nhos ten ki ta kumesa fla. Mininu nhos obi li, artista, tudu algen é kovadianu é artista man. Ti kebra pedra é artista. Ma múziku é diferenti ah. Ser múziku si bu ka konxe, bu ka forma, bu ka pripara, bu ka prende, bu ka tevi un bon profesor pa inxina-u. Pamodi nos tudu nu sabe prende toka viola, nos tudu Deus da-nu memória pa muitus kuza. Agora, pamó xuxadera ki nhos sta nel, kel kuza li nhos ten ki kaba ku el, man. Dja sta bon, minis. A nhos, nton nhos sta na xuxadera ku públiku, ku povu kauverdianu. Pamó povu kauverdianu ten direitu ten un bon show, ten direitu odja un bon spetákulu, ten direitu di obi bon mensaji. Ki kel-la ningen ka ke sabe di mensaji, gosi é rabulisu. Xa N ka fla letra bo, senão nhos ta sotan gosi li. Minis modi, man? Nu djobe kualidadi, non kuantidadi, mos. Bu ta ba ka ovidu te kartaz ki alvês nen fotu ka ta da pa poi rostu di algen pamodi es munhungil si pa es poi un munti. Man, ka ta badu, man. Ta badu mê, ker dizer, ta badu ba fazedu xuxadera. Merengue, ya, bon, bon, bon fala gosi li. Merengue é grandi artista. Pamodi es ka ta konvida merengue pa subi palku? Minis, nu ta poi merengue bazofu, da dos badju, ha? Nu poi un minina bazofa ta pasa merengue txiga tuks. Mene, é moeda, mos. Nhos ta faze dinheru, ma ka nhos xuxa ku algen, ka nhos trosa ku kes artistas la, nau. Pamodi nhos sa ta fla-s, tudu bes ki nhos fla-s, mos, dja bai 10 mil algen, ba 10 mil algen ba xuxa ku bo. Ba 20 mil algen ba trosa ku bo kel-li tristi man ma é ka normal pa nu sa ta pega mintira pa nu sa poi na primeru kuza man ka bali man mininu nu meste kaba kel stória la ten ki kaba N sai ma ta kaba propi pamodi gosi tudu algen ke trosa gosi li es ta odja binu detadu na txon Deus não permite. E ta torna ka só Bino, tudu algen. Pamodi kovadianu gosta ki odja bu difikuldadi, e ki odja bu bu derota, pa el ri, pa es faze fama, poi na Facebook, faze fotu. Sócio, Deus ka faze-nu pa kila, Deus faze-nu pa nu. Solusiona prubléma, non kria prubléma, man. Anos nu sta li pa nu djuda kunpanheru, má é ka pa xuxadera, ka pa trosa ku algen. Pamodi N odja monti algen ta fla, Fulanu di tal, kel-li ka bali, ka sabe kanta, kel-li, kel-la. Klaru, pamodi tene algen sa ta apoia-l, sa ta pintxa-l pa es faze trosa ku el. I kes lotu dotoris ta faze-l pa es ganha dinheru. Es ka sa faze-l pamodi kualidadi, nen pamodi nada. É dinheru, minis. Dinheru. Má mi pa dinheru. Ningen ka ta ngana-m, ningen ka ta xuxa ku mi, ningen ka ta pô-m riba palku pa dinheru. Se ka un kuza konkretizadu, un kuza organizadu. É, é ka sô festival, é ka sô subi na palku más grandi. I xa ben faze un kuza, di kes maior shows ki N faze, ka tinha txeu algen. Bu sa ntende? Kes maior show ki N, ki N faze, Ka tinha txeu algen. Má N faze show ku 10 mil algen, ku 15 mil algen, ku 70 mil algen. Má kel-la ka foi un show ki N kria tokaba na povu. Pamodi N ta kridita ma mais ô ménus 50 pur sentu di kel públiku ki N tinha staba moku i es ka obi-m ta kanta, es ba salta. Má kes pikinoti ta ba apresia un solu di un monti grandis gitarista ki ten na Kau Verdi, un tekladu di un monti grandis múziku ki ten na Kau Verdi. Agora, rabulisu, ami N ten serteza ma sin, obi li, a tenpu li N pergunta un amigu di meu, el fla, Bino, N odja-u na tal festival, bla bla bla, el odja-m mé, el odja-m na Nhu Santa Amaru, so ki prontu, N deta duranti noti, N bai palmanhan pamodi Feru Gaita fladu ta ta trabadja, ta tokaba di sedu. Nton, N fla, bon, nton N kre ba odjaba Feru Gaita, N kre ba odjaba inovason di Feru Gaita. Ma foi tanbe memu show ki N odja la 20 anu atras. Fladu es ten un trabadju spetaku pa ben jaja. I Feru Gaita é un band forti na kriatividadi, en termus di voz, en termus di aranju. I ka nhos skese ma funaná é un di kes ritmu más forti ki Kau Verdi ten, ok? Da mona di sel, koladera di sel, batuku di sel, tudu. Mas funaná dja da prova ka meste badiu toka, ka meste sanpadjudu toka, ka meste ningen nau. Tudu kauverdianu funaná é di nos. É ka so di praia, é di Kau Verdi. Mona di Kau Verdi, koladera di Kau Verdi, tudu. Mas. Minis, nu da prioridadi pa artistas, pa múzikus. Gosi tudu algen ki tene konputador é produtor. Produtor ta faze múzika, ta faze rabulisu, ta toka, ta da, ta ba un bes. Tudu nhos é bon minis, ma nu foka na kualidadi, nu foka nu foka na objetivus. Nha amiga fla ma mi é kantor bedju, kredu. Ami di te ka kantor bedju, so ki N obi sedu. Nha mai tinha bar la Len Katxoru, N ta baba kaza Nixi, tomaba kel ponchi ku minis 10 mininu. Ami ku 14, 15 anu dja N ta tokaba na bar di kaza Nixi. Ok? Ku nha 14 anu mi era di guitarrista di grupu Freedom. Ka foi. Primeru show ki N to ki N toka ki N pagadu era la na Clube Náutico, si não me engano, ami gapa ami gapa hum, Augusto Nhamana. Era 2 kontu 500 pa dividi pa 3. Aliás, ku ku churrasco ta bai ta ben, kumida ta bai ta ben. I ku karu ba buskanu la na katxor. Nhos ta pergunta Guto. Foi primeru algen ki kontrata grupu di Bino Barros. N'é ka era Bino Barros, era Bino Douglas. Txeu algen ka sabe, ma txeu algen, ma mi era Bino Douglas. Signifikadu di Bino Douglas pamodi? Pamodi N tinha un otu amigu ki txomaba Bino Cool. Nton, pa dif diferensia kes dos Bino, era un, el ki pô-m nomi, Bino Douglas ku Bino Cool. Ma prontu, minis. Ami ami N ka ta N ka ta apoia disparati, N ka ta apoia xuxadera. Kel-la N ta fla nhos di karas. N ta fika na nha lugar ketu, N ta fika na nha lugar ketu. N ta bai N ta toka so pa amigus dentu kaza, N kanta, nu faze rabulisu. Ma pa N sai pa disparati, N ka ta sai. N ta lenbra kantu nu tinha banda na Kau Verdi, ami, Vadu, Rosa i otus i otus. Nu tenta. Nhos oi li, na kes ténpu nu ka tinha nen viola dretu, alvês faltu di un korda, má nu ta insaiaba, nu ta priparaba pa nu mostraba públiku un bon trabadju. Gosi es tene bons gitara, bons mikrofoni, instrumentu so top, so na disparati man. N ka sta N ka sta kritika ningen. Nhos obi, nha opinion é nha propriadadi. Nha propriadadi é mi ki ta manda nel. Nton, purtantu, é nha opinion. Agora, bo bu ten di bo, kel otu ten di sel, kel otu ten di sel. N sta faze live pamodi internet li é grátis. Minis nhos obi li, N ka sabe kuzê ki N toma na kafé oji, mas N sta kontenti desdi sedu. Aliás, mi é sénpri kontenti. Má minis, nu apruveta nu manda mensaji pa tudu algen kumesa ta apoia, ta djuda. N ka sta fla ma kes artistas la ma ka debe ten apoiu, nau. Ten ki ten. Nhos odja, ami N ten N ta diferensa artista i múziku, ok? N ta kridita vós é un instrumentu tanbe, nhos sabe? Tudu kes armonia ki gitara, baixu ta faze, bu pode faze-l ku vós. Nton, N ta kridita ma vós é un instrumentu ki Deus da un ómi. Da un ser humano. Agora artista, tudo alguém é artista. Há bocado minha amiga falou, merengue é artista. É verdade, merengue é artista. Codecinho é artista. Tem mais nome, nunca se falou pô. Não, na 2025 N sta ben organiza, N sta ben prepara 6 mês ou 7 mês pa N pode faze show. Di kes primeru lugar ki N kre ba faze show é na Holanda, na Rotterdam. Nhos sabe pamodi? Pamodi foi na Rotterdam ki N konsigi organiza un band pa toka so nha múzika, so di meu. Humberto na bass, Camilo na percussão. N tinha go, nhos obi li, mos, credo, nu tinha espetáculo. Tinha um band, N ka sa lembra nome di kel holandesa, you entende? E ta tocaba bateria. Tinha mais um menina que chamava Naná de Eritreia, que ta mora na Rotterdam, na, acho que ta mora na Sul. Então, Nha primeru show ki N ta faze na 2005, 2025, nho diskulpa-m, pamodi N sa papia, debe ser é so gana ba kume ki N tene. Ma prontu, N ta, N ta ba faze nha show. Primeru show é na Roterdã, é dipôs N ta kridita ma sugundu show é na show ta ser na Barcelona, nha terseru show ta ser. na Lisboa, dipôs N ta ben faze más uns shows pa Cabo Verde, alguns ilhas. Mas na 2025, meninas, é que na 2024 penso que eu ben txoma de mentiroso, gosto. Então, depois N ta ben já conecta tudo kes connection que N ten ku Rosa Azul. Rosa Azul é um de kes. Nhos ka ta repara ma mi é tranquilo na nha lugar pa mon ka ta preocupa. Pamodi luz di Deus ka ta fitxa pa ninguém, você entende? É só um txoma telefone, dja N sta ativadu outro vez, band, tudo preparado. Es tona pon toka uai uai pa tudo lado, mas gosi N tene outro prioridade. N tene outro prioridade. N ta studa música txeu, N ta skrebe música txeu. Agora xa N da nhos um pedacinho. Ma N ka sa kanta tudo, um pedacinho só. Rapaz di praia é malandro. Rapaz di praia é sabidu Rapaz di baxu ponta Belém Deus nhu djuda-nu Ka nu maltrata kunpanheru Ka nu injúria kunpanheru nau Mundu é duedu dimás Ke dipôs nhos ben obi otu Mininu nhos fika dretu Un abrasu grandi Felis tersa-fera pa tudu algen I kes produtoris ka nhos atxa mal pamô nha opinion ok nu ta kontinua amigu nu ta fala na facebook mas na nha opinion é kel tudu ki n kaba di fla gosi li se pa nu xuxa ou pa nu faze trosa nu poi na facebook nu djunta nu faze fundraise nton é Sasa, mi é rapazinho di Castelon, ah. Castelon. N tene munti múzika sabi, minis. Ma N ka tene presa toka-l tanbe, nen faze show, nau. N ten ki ta pripara sima kes grupus grandis ta pripara, sima otus artistas. ki bu ta bai bu ta odja un show bunitu. Pamodi é ka faxi no. Múzika nhos ta pensa é faxi, ma é ka faxi no. Ok? Ten ki memoriza tudu kes aranju, tudu kes areglu, tudu kes dinâmika, tudu kes kuza. Pamodi si bu repara, múzikas na Festival di Kau Verdi dja kumesa midjora txeu. Pamodi N sa ta odja alguns dinâmika, moda dínamo, sa ntende? N odja-l na kel live ki el faze na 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 Baía das Gatas, mos. Credo, minis. Espetáculo, man. Você entende? É, band toca um intro dodo, depois band. Quem ka sabe kuzê que é dinâmica, xa-m fla kuzê que é dinâmica. Dinâmica é o que band ta toca na meio de música, tudo band ta dixi. Bu ta pensa ma dixidu na volume si. Es ta fika tudo no mesmo limite, mesmo level. Artista, kel cantor ki sta pa frente palco, la el ta xinti a vontade pa el tene un kama stendidu. Dinâmica ki ta fladu. El ta papia ku público, el ta canta. E ta poi gentis ta papia, e ta poi gentis ta kanta. Ta apresentadu band interu, kada ora un ta faze un rabulisu. Bu sta ntende? Kel-la é dinâmika, kel-la é bunitu, é show. Abo keba palku pa ba odja artista ku kunpanheru ta ri, ta brasa. Má onti onti N odja un odja un vídiu, man, un di kes kabuverdianu riba palku ta tradu riba palku mó galinha pamodi ka ten noson kuzê ki é múzika. Bu sta ntende? A sério minis, nu meste kumesa valora kes kuza la. N ka sta li pa N pa N kritika ningen. N sta li ta da nha opinion. Nha opinion é nha propriedadi. Nton si propriedadi é di meu, kel é di meu. N ta spera ma N ka sa magua ningen, ma N ka sa fala ningen mal. Mas N sa papia kel ki mi N sa pensa, kel ki mi N ta xinti. Agora, nu meste valora músicos cauverdiano. Pamodi artista ten txeu. Há bocado minha amiga fla merengue bom artista. N ka sa fla kel outro nome pamodi senão es ta dan uma fogadura aqui pa cabeça. Sacha, bu ta ba oia show na Cabo Verde, só fastentura, man. Bu ta ba la quintal di música, bu ta oia qualidade di música. Pamodi la tudo alguém ta prepara ta bai. Mesmo Mo ta fladu tokatina pamodi nu ta nu ta nu ta fla ma é un tokatina ma bu ta bai na kintal di múzika tu uma kualidadi di múzika artista di altu leva múziku so bon ten otu tanbe ten Nice Kriola ten otus ka sabe mas ora ki nu ta fala di show é ka so rabulisu nau minis ten jogos di luzes ten jogos di multimédia ki é ki kauverdianu ka sa ta liga kel kuza la bo 50 por sentu di show é ka so múzika nau gentis é ka so rabulisu nau el tudu kes kel otus pilares ki ta faze kon ki show ser top N ka sa ben difini nhos tudu tu kuza nau primeru é kualidadi di son kel vez ta sa mó ratxa di titina ma nhos obi li Mamá si obi ngosi ta dan un fogadura man. Minis dja sta bon di linguara go. Nha amigu fla-m si Bino, bo ka sa ta trabadja? Não, minha trabadju nhu sabe kuzê? Limpa txon dja N ka limpa. Se sto na masal es ki sabe. Panu ka sa dja ka seka N ka sa modja mas. José, un saludo bem fuerte, papi. Como está los Como están los demás ahí? Yo sé que estáis ahí muy bien en Madrid. Pero espero vervos muy pronto también. Bom, gente, nhos fica direto. Um saludo muito grande nhos tudo. Ana, obrigado, nhos tudo está conectado. Mas nunca fazer vídeo live para não ter um monte de visualização, não. Simplesmente não sei da minha opinião. Ok? Não te agradeço nhos que entra que estou manente. Pero Mas nu valora, nu tenta faze ki kuza midjora, non pa piora, minis. Modi? Nu ten tudu direitu di, di apoia. Si nu meste djuda ku dinheru, un ku otu, nu ta faze fundraise. Fundraise ta, é djunta dinheru. Muy bien, muy bien, hermano. Tu no sabes el orgullo que tengo de ti. Un luchador, un padre, un jefe de familia. Tu eres. Tenemos que organizar para ir a Cabo Verde, después Venezuela. Che, mucha gente cuando me escucha hablando de Venezuela no sabe el amor que tengo por Venezuela, no sabe conexión que tengo con Venezuela, no sabe. No te voy a decir más. Ami é dodu na Venezuela, gente. Um país ki tem tudo. Alguém espetáculo. Tem tudo tipo de coisas na lá, você entende? Recursos humanos, recursos natural, tudo. Fepo. Menininhos, fica direito. Gosto go, Bino Barros. Sabadão um giro. Tá pensando giro mesmo? Sta bai office. Nhos fika dretu, minis. Deus danu vida ku saúdi. Ma ka nu xuxa ku kultura di Kau Verdi, pamodi kultura di Kau Verdi é riku i bunitu, bu sta ntende? Norberto Tavares trabadja txeu, Tito Paris faze txeu, Bana faze txeu, Pilon faze txeu, Livity faze txeu, Gil Semedo faze txeu, Djodje faze txeu, tudu kes minil la. Nhos odja modi ki múzika Kau Verdi Gosi bu ta pasa la nsin bu ta é branku ta obi Ali é mas un kuza, opinion, nha opinion E basta obi ku kualidadi, ok? Se fetu na konputador, o tokadu o vivu, o txapadu, mo ki for Ma pelu menu ta ben ku un kualidadi Bu sa ntende? Nton, purtantu, mininu, nhos obi li Ami, na nha opinion N ka taba odja nun algen riba palku na disparati. Ami, un bes fladu ma mi era disparatentu riba palku ta Kes fla, mi N ka sabe, N ka sabe. Minis é mo, ami é trosentu tanbe, ok? Ma nu luta pa kualidadi, minis, ka nu djobe kuantidadi, pa kuantidadi ka ta sirbi, man. Un katxupa ben fetu. 40 gran di katxupa ku un karos di kana dja sta. Agora bu ta da un katxupa so fervedu, uma praton e ka ta bai man, ka ta dixi propi. Bu sta ntende? Nton purtantu minis nu apoia nos muzikus kovadianu. Nhos ali ten un di kes algen antis n bai, pa n ten ki ba faze uns kuza gosi li. Ten un muziku kovadianu E na obil na insaiu ki ba fika dodu na ka Albertino só tem um voz Ave Maria N ta ba ogi mesteba toma mamá dinheru N ta ba kantaba mo Albertino Pa N podeba traba skutita uns moeda Mo dja ndura nel minis Mo dja ndura nel tanbe. Por isso ki mi é dodu na nha mãe. Sempre, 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 sempre. Escutita, love you. Dodu na bo. Dja mãe ma papá ke toma membra, ma era bedju. Yeah, é un di kes kuza, odja. Minis, kultura di Cabo Verde é bunitu, é riku, nu ten, odja. Nu ten batuku, nu ten funaná, nu ten kola, nu ten bandera, nu ten talaia abaxu, minis. Ki nhu Nani ta poi la di riba. Então nu sempre pega só na kes kuzas afrikanu. Ka ten kuza, nhos só ta pega xuxadera, nhos ka konxe beat. Si nhos kre obi kes afrobeat, nhos obi múzika na Áfrika do Sul, Zimbábue i Nigéria. I nem Nigéria ka di ses, ah. Ok? Pronto, ken konxe stória, ken ta obi, ken ki dja koneta dja sabe. Ok? Áfrika do Sul é di kel lugar más forti na múzika na Áfrika. Áfrika do Sul, ka nhos skese. Si nhos kre N ta ba ta da nhos nomi, nhos ta ta djobe. N ta da nhos nomi. Nigéria tene uns alguns produtores muzikal. Ok beat la Fela Kuti é di la ka simé? Então Fela Kuti ke ke moda papá moda Bob Marley na reggae ma reggae é ka di é ka di é ka di la é ka di Jamaica reggae ben la di África ok África ke mamá di tudu kuza Afrobeat ben di África tanbê ok ma N ka sta li pa mi da ningen stória pamodi N ka sabe más ki ningen simplesmenti Nigerianu Prontu, pamodi nos kovadianu nu obi primeru nigerianu ta kanta afrobeat. Ok? E, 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 es é bom. Aliás, kovadianu ka obi nigerianu primeru, es obi angulanu. Es mustura kuduro, ki é afrobeat. Bom, é muita história ki txeu algen ka sabe kes kuza la. Ma nigerianu é bom, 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 bom. Ma produtores ki es tene di undi? Maioria di África do Sul. Nhos ta ntende? Ten Zimbábue tanbê, ki é rei di bon, bon, ten minis sô bon. N pode da nhos nómi un dia. Ken ki kre manda mensajen na privadu, N ta manda nhos nomi di artistas. Mas kredu man. So bon, so bon, so bon, so bon. Kes maiores produtores afrikanus é na Áfrika do Sul ki sta, gentis. Nhos obi, nhos aproveita, nhos ba ta peskiza, nhos odja. Ami própi N ten fé ma N ta grava múzika na Áfrika do Sul. N ta leba go un, un múziku ku mi, ki é Ivan Medina, só pa nu bai. Kel otu nu ta da nos spidenti la. Gentis, Deus ku nhos, nhos fika dretu. Ka ten kuza más sábi ki konpartia alguns ideias di meu, má é ka pamodi nhos ten ki faze sima mi, ok? Kel é nha opinion. Opinion di un pesoa é se propriedadi, el ten tudu direitu di opina kuzê ki el krê. Agora, obi si N krê, faze si N krê, sigi si N krê. Má kultura di Kau Verdi é ton riku ki pa nu sa ta xuxa ku el. Si nhos krê da djuda algen ku dinheru ô faze show, pô-l riba palku pa tudu algen ba xuxa ku el pa poi dinheru pa kunpra, Nu faze fundraising nu ta djunta dinheru i na Merka, prinsipalmenti li na Merka é kau ki más ta fazedu fundraising, djuntadu dinheru pa djuda algen. Nu ka meste ben faze trosa ningen, ok? Nhos fika dretu, Deus ku nos, xan spadja nha pé.